Rimchaksoa ia video-na. Degiming da·alde on·tisa ong·katba ia Shillong chipakna, ian day 1 da·al. Degiming chu·gimik video-ko anga Shillongo dongba kakket ong·onikode ia video ge·sa ra·na patenga. Degimingna salgni donganggen. Ia salgnini videos-ko na·simang ia video chu·gimikko nikangna man·gen. Mai dakengachim. Indiba mamung roamani program dongja kale. Badia badia biaprangchi ang ia warong kalam bela na·simangna mesokatgen. Bang·baten Shillongko nika maiko mesoknangkuia. Degiming da·o mesokanggen Lumparingni kosakoniko. Degiming Lumparingode sinbata anga chanchibate Shillongona ia Bhipi Dhankiti bate ia Lumparing kosako sinbatakon anga chanchini gitade. Mainoba nakpile sinbata. Chirangba skoka pringode. Indiba Guwahati-o, compared to Guwahati ong·ode, Guwahati bilongen ding·a. Da·oba gombolrangko bang·en nangkuja. Ba·reng bako pili tuna man·kuai Guwahati-ode. Indiba Shillongode, da·alde tunapjajok maina first time Shillong re·bara Singkario ian skang donga. Gimik tunapjaha. Gombolba, gombolde chadal chadal chimbakoba sine nikaia hamoba re·ba rongjanigimin. Gimin niangna aro, mitam mitam biaprangkoba mesokroanggen. Program matchotaha, degiming da·o chinga hotel-chi re·angpilengaha, ian Windermere Shillong-ni da·o first time aba re·baichina. Degiming. Ian Mamata Banerjee, TMC-ni chairperson re·bachim, degiming biko da·o program-rang matchotemina chinga program-o shoot ka·na re·bara. Ino program-na shoot ka·na re·bae matchotemina da·ode. Hotel-chi re·angpilengaha, na·sim hotel-ko, na·sonaba hotel-ko mesokanggen aroba. De, niangbo. Da·alsalni kamko matchote jekon ka·na nangri dongachim ua gimikko matchotaha, degiming da·ode nokchi re·anichim da·al, dakoba walaha, aro Shillongo nakpile sina uni a·selo anga re·angpilna gita neng·nikaha maina scooty-o re·bara, scooty-o re·baon bilongen gitchia, ia bawarang nambakbakeming sinbata. Degiming, on·tisa view-ko mesokatna, a·palchiniko. Ia hotel dakgipa kosakrangchisa namgiparangchisa dongengachim ia. Aro salode bilongen asurina man·gita. Ia hotel-o chinga donganga. Oe. Ia chite a·bri is salamengjok. So, this is the hotel where we have stay, Sky View in Upper Lumparing. ये साउथ शिलोंग पड़ता है ना? हाँ। ये वाला इलाका जो है, हाँ। ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंसी है? नॉर्थ शिलोंग ना साउथ शिलोंग? और जो नॉर्थ। नॉर्थ शिलोंग है ना? Shillongoni ong·katbaemana da·o anga iano sokaha, aro ia rama da·o Nongpoh-ona kilometer 12 ba 14-rang donggen ianoni. Degiming alamala da·o neng·takenga. Chirang ringna neng·takenga. Degiming ia nibo angni scooty-ni. Ia scooty light teng·ataha, waloba mamung problem dongjajok dakpile teng·a ia light. Iani damde gimik 400 ge·gnichi. Fitting gimik, ka·ani gimik, tekani gimik. Da·o Nongpoh badibaemana ia Nongpohchina apdogipana sokaha. Degimina view bilongen galsua ino anga bija batangmin Shillongchi re·baoba ino anga neng·takronga. Aro pringode sengkonga mesok. Iano pringode bilongen ia gimikan guri dinachim ia gimikan nika nikpilja ramangko ia rama gimikkon nika nikja. Bilongen galsua ia silmanchara. Ga·su manchara. Dakpile. Ia gimikan, ia ap Nongpohchina ap dobagipa, ia naibani, Byrnihat joloni. Ma·sija, name dake ma·sija biapko re·angaba. Iakoba ia gimikan man·chapbaro. Ap. Ga·sua view de. Uff. Aro ino nina su·gi nika. Wow. Anga da·ode Guwahati nokona sokaha, aro mi cha·engaha. Nokan bijakna donsoja, gimino online-sa order ka·atjok bijakkon. Ami cha·china.